No, esto es lo siguiente, nos tin varios aña caba, pariba, pabou, pa 6 aña caba, ministernan ta den situacion cu e departamento di San Nicolas a muda cuatro biaha. Cada biaha edificio ta wordo full afgekeurd y e trahadornan ta wordo movi pa otro lugar. Director ta na altura, nos a atende varios ocasion, nos a acerca director di nos situacion y malcontento. Pa pone tur mi colega na altura cu minister nos a palabra cu minister, pero minister ta bisa un problema di 6 aña, bo no ta soluciona den mei ora of den un par di ora y den un dia, pero nos ta contento cu e ta haci su esfuerso pa at least cuminsa e problema mas grave. Mi tin un rato pasa e reunion a termina. Anto, nos a combersa, nos a gradici minister na prome instante pa e entrevista. Nos a bin dilanti, nos a mustra e preocupacion di na nomber di miembro di sindicato TOPA, na pia di trabou na Sociale Zaken, riba walkout cu a tuma lugar. Y aki nan ta unda nos bay inhoudelijk riba e preocupacion nan. Mi ta kere e parti mas grandi, e parti mas grandi cu e trabou e trahadornan a trece dilanti, di locual nos a vocifera esaki na minister, ta e frustracion. E frustracion y e falta di sentimento pa locual nan trabou cu nan tin cu desplega henter dia, henter luna, no ta wordo atendi of no ta haya atencion pa esaki nan. Mi ta kere, un rato pasa, si nos cu a cana den edificio na Sociale Zaken, nos mes por a experiencia cu un edificio, cu na momento nan aki, tur locual ta aparato nan di aire acondicionado no ta funciona. Anto, nos ta esey hopi jammer, pasobra no ta solamente esaki nan ta pa trahado nan, pero tambe cliente nan cu ta bishita e departamento di Sociale Zaken, tambe bo ta wak nan ta sinta gewoon den un calor, trahado nan cu fan nan dilanti. For di esaki a sali afo un decision cu na momento nan aki di un forma integral lo bay duna un verklaring cu e edificio aki a keda ok na momento nan aki despues di un limpieza basta pisa cu awor a tuma lugar aya na San Nicolas. Despues di esey Infrateam ainda kier haci cierto trabou nan, DOW kier haci cierto trabou nan un poco mas chikito pa por haci edificio cla pa por drenta back. Den esaki mi mester menciona cu e decision a keda tuma cu nos lo ta habriendo e edificio di San Nicolas back y bo ta kita un poco di presion en todo caso for di edificio di Playa, cu na momento nan aki tin un cantidad di persona nan di mas, bo bisa, manera nan a pone den riba papel, geprop den un departamento. Ta asina cu nos ta tuma e situacion aki hopi na serio, mi tin hopi na pecho e circunstancia nan cu trahadornan ta traha den dje. Mi ta bisa cu nos ta haciele pa henter Aruba, nos ta tratando di yega na un arbowet pa asina por cumpli cu e requisitonan di salud y seguridad di trahadornan, y si bou di mi mes un departamento esaki no ta sucediendo, automaticamente bo ke pone atencion riba djele.